Unviarns cun pauca neiv ein buc per ussa, mobein schon adina in problem pel turissem d'unviern. E perquei ha Savognin gia installau avon bunamein 40 onns ils emprems canuns da neiv igl unviern 1978. A cunzun all'entschatta devi grondas dispettas pervia dalla neiv artificiala. Quella fetschi donn alla natira, a vinavon vesi o curios quellas stremas alvas. Quei che clar, bia meglier eisi sch'ei neiva, sche la neiv vegn giu da tschiel. Mo saveis vus insomma daco che scottas da neiv crodan? Neiv ei nuot auter che aua gelada. Ed er neblas ei nuot auter, numnadamein vapur, meglier detg pigns de guots d'aua. Mo perquei neivi drovi aunc tgei dapli, numnadamein fetg pintga puorla che sgola tras l'aria. Quels partichels da puorla taccan vid ils daguots dad aua ell'aria. Ed ein las temperaturas denter minus 4 tochen minus 20 grads, gela l'aua ella puorla e daventan scrottas da neiv. Quellas peisen ed ascheia crodan i per tiara ei neiva. Ensemen cun bia scrottas da neiv dat lu la biala cozza da neiv che nus vein aschi bugen per ir cun skis. E neiv artificiala ei nuot auter che aua gelada ed ei flot per ir cun skis. Mo aschi bi sco ina cuntrada plein neiv d'unviern, gliez damogna la neiv artificiala buc da far.